Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ничи ферох, ницы ферох, 10 азы рацыд августы хӕстӕй. Нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц фыдохы мадзӕлттӕ. Куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ хицӕн арӕзтцӕуӕг объекттыл, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты? Ӕрыздӕхтис нӕм уӕлахизимӕ. Не мбӕстаг Кобесты Вадимӕн рог атлетикӕйӕ уыд стыр ӕнтыст ӕмӕ рамбылдта дыууӕ сызгъӕрин майданы. Ацы бонты паддзахад Аланийы мысынц 2010 азы хӕст. 10 азы размӕ ӕвдӕм августы уавӕр ӕндыгъдӕй-ӕндыгъддӕр кодта. Сӕ удтыл ӕнӕауӕрдгӕ знаджы ӕфсады ныхмӕ лӕууыдысты республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ. Уыцы ӕхсӕвы ссис хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн. Уӕд райдыдта фондзбонон хӕст. Ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты нӕ адӕмы рӕсугъд сомбоны сӕрвӕлтау йӕ царднывондӕн чи рхаста, уыцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты нӕмттӕ. Ӕрвылаз дӕр уыдон рухс нӕмттӕ ӕрымысыны нысанӕн сӕ амӕлӕты бынӕттӕм ӕрбацӕуынц не мбӕстӕгтӕ. Афтӕ уыд ацы аз дӕр. Мысӕн ӕмӕ фыдохы боны августы хӕсты цауты фӕдыл Цхинвалы гом ӕрцыд фоторавдыст «Свет нашей памяти». Авд сахатыл Тъбеты хъӕуы уагъд ӕрцыд Сыгъдӕг удты музейы веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрыны церемони. Ам ма фыдохы бӕласы бын уагъд ӕрцыд бакуывд дӕр. Сӕйраг мадзӕлттӕ та уагъд цӕуынц Цхинвалы Гергиты Валерийы асины раз. 10 азы рацыд августы хӕстӕй, фӕлӕ нӕ рох кӕнынц уӕды тугкалӕн бонтӕ. Уыцы цауты фӕдыл президент Бибылты Анатоли дӕр ӕрдзырдта этнолагеры хайадисджытимӕ, ӕрымысыдысты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ дӕр. Уазджытӕ ма цымыдис кодтой Ирыстоны истори, ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстытӕм. Фембӕлд ацыд хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд сӕрдыгон культурон ахуыргӕнӕн курс «Этнолагерь 2008» алайнаг фӕды хайадисджытимӕ, кӕцы иу кӕны Ирыстонӕн ӕддӕ цӕрӕг ирон адӕмы. Уазджытӕ ныгас у зӕгъыны фӕстӕ сын Бибылты Анатоли ӕрдзырдта фондз бон хӕсты цауты тыххӕй. Растдӕр ацы бон 10 азы размӕ ӕвдӕм августы дыууын ӕртӕ сахат ӕмӕ 35 минутыл Гуырдзыстон расидт хӕст Хуссар Ирыстонӕн. Ныр 10 азы ацы бонтӕ адӕмӕн сты фыдохы бонтӕ. Мах хъуыды кӕнӕм ӕмӕ арӕм ирон адӕмы хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Я искренне приветствую вас сегодня. Сегодня вы знаете, что у нас в Осетии день траура. Сегодня, через несколько часов, 10 лет назад, начался массированный обстрел города Цхинвал, окрестных сел. Может быть, это имеет какое-то и символическое значение. Почему? Потому что вы из разных, из Турции, из Германии, из России, да, Таджикистан. И для нас очень важно, чтобы не обязательно политические деятели или руководители вот этих государств понимали, что на самом деле происходило здесь, в Республике Южная Осетия, а хотя бы на том уровне, на котором вы можете довести эту информацию, что никакая Россия не нападала на Республику Южная Осетия и никакая Россия не нападала на Республику Грузия. Туркӕй ӕрцӕуӕг ирӕтты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Буик Тамер. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны зӕххыл йӕхи уазӕг не нкъары ӕмӕ райгуырӕн зӕххыл фыццаг хатт ӕрлӕугӕйӕ йын ӕхсызгон уыд, йе фсымӕртӕ сыл куыд сӕмбӕлдысты ӕмӕ сӕм уазӕгуарзондзинад ис, уымӕй. Иронау дзӕбӕх нӕ зонӕм. Мӕн иронау ахуыр кӕныны тыххӕн ӕртӕмӕй, цыппармӕй гыццылгай куы рбацӕуӕм ма ахуыр кӕныны амал дзы уыдзӕни, нӕ уыдзӕни. Бибылты Анатоли та банысан кодта, зӕгъгӕ, дунейы алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕй мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн гом сты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы кафедрӕйы дуӕрттӕ. Ис ахӕм ӕвзонгадӕм, кӕцытӕ ӕртӕ цыппор мӕймӕ нӕ, фӕлӕ чи зоны, сӕ бон уа иу азмӕ дӕр ӕрбасӕн. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ университетмӕ бацӕуой, ирон филологияйы факультетмӕ, ӕмӕ уым сахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Мах нӕхуыдтӕг бузныг дӕр зӕгъдзыстӕм уыцы ахӕм къахсӕфы тыххӕй. Ӕмӕ курӕг стӕм, кӕд ам ис фӕсивӕд, кӕсы фӕсивӕды фӕнды сахуыр кӕнын ирон ӕвзаг. Табуафси, алчидӕр ын саразджыстӕм. Наниты ӕфсымӕртӕ Францы цӕрынц 16 азы ӕмӕ хорз дзурынц иронау. Ӕфсымӕртӕй кӕстӕр Захар радзырдта, зӕгъгӕ, хӕдзары алы хатт дӕр дзурынц ӕрмӕстдӕр иронау. Уый цымыдис кодта Хуссар Ирыстоны ирон ӕвзаджы уавӕрмӕ, уымӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстон уӕвгӕйӕ уый фӕхатыд, ам фылдӕр уӕрӕсагау кӕй дзурынц, уый. Адӕм Хуссар Ирыстоны хӕдзары ирон дзурынц ӕви фылдӕр уырыссагау дзурынц? Мӕнмӕ Цӕгат Ирыстоны афтӕ у, фылдӕр хӕдзары уырыссагау дзурынц, скъолайы дӕр ӕппынӕдзух иронау дзурынц, ирон уырыссагау дзурынц. Ахӕм махӕн закон дӕр куыд зӕгъон, ерын фехъуыстон, ома кӕй фӕнды ахуыр кӕнын, уый ахуыр кӕны, кӕй нӕ фӕнды, уый нӕ ахуыр кӕны. Сымахмӕ дӕр ам афтӕ у ӕви нӕ? Хуссар Ирыстоны, кӕй зӕгъын ирон ӕвзагыл хабар бирӕ хуыздӕр у. Ирыстонӕн йӕ сабат фӕрцы. Уый сӕхӕдӕг дӕр зонынц. Хуссар Ирыстоны сӕ фылдӕр хай, стырдӕр хай, ӕвӕццӕгӕн, иу нӕ 5%-ы хӕдзары зонынц иронау. Дыккаг фарст та уыд, зӕгъгӕ, ахуырадон уагдӕтты рӕзгӕ фӕлтӕры ирон кӕфтытӕ ахуыр кӕнынц ӕви нӕ, уый фӕдыл. Культурӕйы тыххӕй, мӕ куывды тыххӕй мӕ бон у зӕгъын, мӕ ерынтӕккӕ тынг аивта. Афтӕ куы сисӕм, уӕд алы скъолайы дӕр абон, алы скъолайы дӕр абон ис кӕфтыты къорд. Университеты кӕфтыты къорд. Алы ран дӕр ис ерынтӕккӕ къордтӕ, стӕй ма скъолаты нӕ, фӕлӕ ма хицӕн къордтӕ дӕр ис. Актай Кюбра фӕндон бахаста, цӕмӕй сӕ радон ӕрцыдмӕ сорганизаци кӕной тымбыл фынг ӕмӕ нӕ адӕмы историимӕ лӕмбынӕгӕй дӕр базонгӕ уой. Фембӕлд уагъд ӕрцыд хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Йӕ хайадисджытӕ фыццаджыдӕр цымыдис кодтой Ирыстоны истори, ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстытӕм. Дунейы хицӕн бӕстӕтӕй ирӕтты ӕрцыды рӕстӕг ӕрхауд нӕ республикӕйы фыдохы мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕгмӕ ӕмӕ цы фадат ис 10 азы размӕ хӕсты цауты фӕдыл базонынӕн. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фӕстӕмӕ куы аздӕхой, уӕд ӕнӕмӕнгӕй ӕрдзурдзысты августы хӕсты фӕдыл. Официалон фембӕлды фӕуды йӕ хайадисджытӕ сорганизаци кодтой фотосесси ӕмӕ дзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл. Только красиво, с национальными костюмами, с тремя пирогами, с шашлыками. И приветствовали. Это было ну, просто как какое-то княжеское государство, где действительно большое внимание оказывают гостям. Много узнала именно о событиях 91-92 года, 2008 года, именно от очевидцев. Нас информировали о том, что Россия вошла на территорию Южной Осетии и, в принципе, как оккупировала. И, конечно, то, что события были совсем по-другому. И мы очень рады сюда приехать и еще раз приехать и рассказать про это нашим друзьям, близким. Ӕртӕ боны уазджытӕн бантыст нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисон бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын. Сӕ ацыд размӕ ныфс бавӕрдтой, ӕввахс рӕстӕджы та кӕй ӕрыздӕхдзысты сӕ историон райгуырӕн бӕстӕмӕ. Гобозты Агуындӕ, Устаты Заур, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Куыстытӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй ӕмбӕлон документаци сфидар кӕнын. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты. Ныхас ма цыд арӕзтцӕуӕг объекттыл куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, стӕй ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розы ӕрмӕг. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик радон ӕмбырд ауагъта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл. Ӕмбырды хайад райстой арӕзтады министрады ӕмӕ арӕзтадон компаниты минӕвӕрттӕ. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд, объекты цы куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыд, уыдонӕн ӕмбӕлон документтӕ сфидар кӕныны тыххӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цыбыр ӕмгъуыдмӕ Ленингоры поселочы астӕуккаг скъолайы бӕстыхай администрацийы балансмӕ раттыны тыххӕй ӕмбӕлон документтӕ бацӕттӕ кӕнын. Ӕнӕ ацы хъуыддаг саразгӕ сентябры ам нӕ уыдзӕн ахуыры процесс райдайӕн. Ленингоры поселочы ма уынгтӕ цӕттӕ цӕуынц асфальт скӕнынмӕ, хӕдзӕрттӕ иу кӕнынц ног хызӕгтӕ. Цхинвалы уынгты хӕрзарӕзтады фӕдыл дзургӕйӕ та банысан ӕрцыд, Коцты Грийы уынгыл кӕй фӕзынд къӕвдайы доны канализацийы арӕзтадимӕ проблемӕ. Донлӕдӕрсӕнты проблемӕ ис бирӕ уынгтыл, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕрӕджы. Ацы хъуыддагмӕ йӕ хъус аздӕхта ӕмбырды куысты хайадисӕг президент Бибылты Анатоли дӕр. Если идти в сторону жилмассива, то с правой стороны на тротуарах постоянно лужи, потому что в воде некуда деваться. А некуда в воде деваться. И люди идут по колено в воде. Вот проработайте. Во-первых, вот на этих подъездах к воротам жителей. Там есть бордюры. Бордюры, соответственно, эту воду через себя не пропускают. Вы пройдитесь, посмотрите, вы же Министерство строительства и ЖКХ. По улице Исака тоже нету. Так исправлять это все надо. Часть улицы Ленина тоже самое. Так когда мы разрабатываем программы, тогда вот эти моменты, которые вот создают дискомфорт для жителей города, их надо устранять и закладывать в эти программы. А для чего эти программы нужны еще? Коцты Грийы уынджы фарстмӕ раздӕхгӕйӕ президент йӕ нӕразыдзинад равдыста, цы проект бацӕттӕгонд ӕрцыд, уый фӕдыл, кӕцымӕ хаст не рцыд къӕвдайы доны канализацийы арӕзтад. Ныр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын, цӕмӕй хӕдзӕртты рӕзты канализацийы ног хахх саразой ӕмӕ Джиоталаны проспектыл зӕххы бын цӕуӕг хызӕгтӕм баиу кӕной. Ну куда смотрят проектировщики? Они что, не измеряли, где низшая точка? Они что, не думали, куда ливневка пойдет? Улица 220 метров. Что там можно не учесть? Объясните мне. Что за проект такой серьезный в техническом, в инженерном плане, что вы не можете решить вот эти технические вопросы? Это вопросы, которые не должны возникать. И 130 метров, ошибки могут быть там 5 метров, там 2 метра. Там. Да ради бога, такие ошибки могут быть. Фӕлӕ 200 метр фӕндагыл, 130 метр ошибка. И Бибылты Анатоли бахӕс кодта, цӕмӕй фӕрӕзтӕ ссарой ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Ӕмбырды ма хайад истой хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл ӕмӕ паддзахадон исады комитеты, афтӕ ма финансты министрады минӕвӕрттӕ дӕр, цӕмӕй ӕрдзурой подрядон организацитӕ хъалонтӕ куыд фидынц, уыцы фарсты фӕдыл. Вот здесь фактически все подрядчики убедительно ко всем просьбам. Значит, те налоговые выплаты, которые вы должны государству, в бюджет республики, пожалуйста, сделайте. Это и налог на прибыль, это и пенсионные отчисления в пенсионный фонд, это и налог на доходы физических лиц, НДФЛ, и, в принципе, те отчисления, которые должна делать любая организация, строительная, нестроительная, коммерческая, некоммерческая, все, кто должны делать эти отчисления, пожалуйста, их делайте. Ӕфтиӕгтӕ хъуамӕ цӕуой ӕрмӕст подрядон ӕмӕ субподрядон организацитӕм нӕ, фӕлӕ ма паддзахадмӕ дӕр, афтӕ нымайы президент Бибылты Анатолий. Тедеты Роза Коцты Аида информацион рауагъд Абон. Уӕ архайд ахъаз кӕны Кавказы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнынӕн, банысан кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕ фембӕлды рӕстӕджы фӕсивӕдон змӕлды активон къорды хайадисджытимӕ. Уазджыты рдыгӕй дӕр банысангонд ӕрцыд, уыдон ӕрмӕст уазӕгуаты кӕй не рцыдысты, фӕлӕ ма сӕ зӕрды ис исты пайдайы хъуыддаг саразын дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕхимӕ райста культурон-историон проект «Маяки дружбы. Россия сближает-ы фӕлгӕтты архайӕг фӕсивӕдон змӕлд Къунаги Южная Осетия ИДИЛ-ы активистты иу къорды. Уазджытӕн ӕгас зӕгъгӕ, уый бузныджы ныхӕстӕ загъта проекты организатор ӕмӕ хайадисджытӕн, кӕцытӕ парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ахъаз кӕнынц Кавказы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнынӕн. Великолепный проект. Ну, наверное, не наверное, абсолютно уверен, что очень непростой. Очень непростой и с огромной ответственностью, потому что за каждого из вас, не только здесь, а сейчас во многих местах ваши друзья работают, общаются, за каждого из вас несет персональную ответственность. И не дай бог что-то у человека будет очень тяжелый груз на плечах. Проекты къухдариуӕггӕнӕг Гусаров Руслан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ парламенты сӕрдарӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ адӕм проекты хайадисджытӕм цы ахаст дарынц, уый. Афтӕ ма ноджыдӕр загъта, иумиаг ӕхсӕнадон пайдайон куыст ӕмӕ цымыдисон улӕфт фӕсивӕдӕн фадат кӕй дӕттынц Кавказы иннӕ республикӕтӕй сӕ ӕмгарӕнтимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Банысан ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, уыдон ӕрмӕст уазӕгуаты не рцыдысты, фӕлӕ ма сӕ зӕрды ис ӕндӕр пайдайы хъуыддаг саразын дӕр. Зӕгъӕм, культурон цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕнынмӕ фылдӕр хъусдард аздахын. Афтӕ фӕзынд проект «Маяки дружбы» ӕмӕ фыццаг этапы уыцы маяктӕ систы зындгонд хӕххон мӕсгуытӕ, кӕцытӕ тынг бирӕ ис Кавказы. Къуырийы дӕргъы проекты хайадисджытӕ хӕмпӕлгӕрдӕг ӕмӕ дуртӕй сыгъдӕг кӕндзысты чысыл Леуахи былгӕрӕтты рагон мӕсгуытӕ ӕмӕ кувӕндӕтты алыварс территори. Фембӕлды рӕстӕджы ма уазджытӕ дзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ бӕсты адӕм, нӕ ӕрдзы тыххӕй ӕмӕ загътой сӕ фӕндиӕгтӕ. Уый фӕстӕ нӕ закъондӕттӕн органы сӕргълӕууӕгӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Четкъуты Регина, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд «Абон». Алыгъуызон конкурстӕ, спортивон ӕмӕ интеллектуалон хъӕзтытӕ, экскурситӕ. Афтӕ цымыдисонӕй рӕзгӕ фӕлтӕр арвыстой йӕ сӕ улӕфты рӕстӕг Къуыдаргомы ӕнӕнизгӕнӕн лагеры. Ам ӕрмӕст бынӕттон сывӕллӕттӕ нӕ баулӕфтысты, фӕлӕ ма Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй дӕр. Уыдон дыууӕ къуырийы дӕргъы федтой нӕ бӕстӕйы алӕмӕттагдӕр бынӕттӕ, ӕрдзы рӕсугъддзинад сӕм сӕвзӕрын кодта ӕнӕферохгӕнӕн тӕлмӕнтӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад Къуайсы астӕуккаг скъолайы сорганизаци кодта сӕрдыгон ӕнӕнизгӕнӕн улӕфӕн лагерь «Фарн». Кӕд фыццаг къорды ам бынӕттон сывӕллӕттӕ улӕфыдысты, уӕд дыккаг къорды та нӕ кӕстӕртӕм ӕрбаиу сты фӕндзай ахуыргӕнинаджы Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй. Сывӕллӕттӕн организацигонд цыдысты алыхуызон конкурстӕ, спортивон ӕмӕ интеллектуалон хъӕзтытӕ, цыдысты цымыдисон бынӕттӕм, уыдысты Къозы цады дӕр. Сӕ ацыды размӕ сывӕллӕттӕ ӕркодтой Цхинвалмӕ, фенын сын кодтой паддзахадон университет ӕмӕ национ музей. Уыдон стыр цымыдисӕй хъуыстой гидмӕ, кӕцы сын лӕмбынӕгӕй дзырдта экспонатты тыххӕй. Много слабых детей было по состоянию здоровья из Донецка и Луганска. Вот то, что было в начале потока, да, как они слабо себя чувствовали, даже, вот, даже за пределы лагеря им тяжело было ходить. Вот в конце потока мы уже видим, даже говоря с сопровождающими, с врачами, что они намного стали сильнее, окрепли. И я думаю, что они вернутся уже с хорошим здоровьем, подкрепились и в школу пойдут уже, я думаю, в мирное, счастливое время. Дыууӕ къуырийы сывӕллӕттӕ ӕмӕ семӕ чи ӕрцыд, уыцы хистӕр кары адӕм базонгӕ сты Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ йӕ ӕрдзимӕ ӕмӕ сыл ныууагътой хорз тӕлмӕнтӕ. Приехав сюда, мы увидели шикарную природу, шикарных гостеприимных людей, шикарные, шикарная кухня, шикарная обстановка. Поэтому мы узнали очень много нового. Дети под глубокими впечатлениями. И хотелось бы сказать огромнейшее спасибо за то, что вы нас пригласили сюда. Ну и, конечно, пожелать вам мира, добра, стремления к новым свершениям и всего-всего-всего хорошего. Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмы республикӕты сывӕллӕттӕ Хуссар Ирыстоны ссардтой ног ӕмгӕрттӕ, кӕцытимӕ сын бастдзинад уыдзӕн нырӕй фӕстӕмӕ. Уыдонӕн нӕ республикӕйы иууыл тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты нӕ рӕсугъд ӕрдз ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕ. Хочу сказать огромное спасибо всем организаторам, потому что очень прекрасный лагерь, зажигательные вожатые, которые просто не дают нам умирать от скуки. Здесь очень красивая природа, очень дружные осетинские ребята, с которыми мы практически сразу же нашли общий язык и подружились. Очень вкусно готовят. Нам готовили осетинский пирог, от которого все были просто в восторге. Мне понравилась природа, явление природы, дискотеки, вожатые классные. Ну, гостеприимство тоже хорошее. Осетинские ребята тоже класс. Ну и спасибо вообще правительству, что они нас пригласили сюда. Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмы республикӕйы сывӕллӕттӕ сӕ ацыды размӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ ӕмӕ абон райсом нӕ бӕстӕйы уазӕгуарзондзинад ӕмӕ ӕрдзы рӕсугъддзинады хорз тӕлмӕнтимӕ афӕндараст сты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Чысиаты Алинӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Фарастӕй иумӕ ӕмӕ «Пари со смертью». Ацы документалон фильмтӕн киноконцертон зал Чермены уыдис премьерӕ. Ацы фильмтӕм ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй стыр аргъ кӕй ӕрцыд, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Киноконцертон зал Чермен-ы уыдис национ кинокомпани «Алонфильм»-ы сисгӕ дыууӕ документалон кинофильмы «Фарастӕй иумӕ» ӕмӕ «Пари со смертью»-йы премьерӕ. Ацы кинонывты режиссер у Мамиты Григорий. Фильм «Пари со смертью»-йы ӕвдыст цӕуы Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусӕг Колыты Иналы хъысмӕты тыххӕй. Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕты сусӕг куыстгӕнгӕйӕ уый Цхинвалы цӕрджыты бахызта цалдӕр террористон актӕй, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр фӕстагмӕ фӕцис уӕззау цӕф. Ничи йӕ зыдта. Иу адӕймаг дӕр ӕй нӕ зыдта. Бӕстӕ куысты иу адӕймаг зыдтой куысты хистӕртӕ, нӕ комитеты хистӕртӕ, уыдон ӕй зыдтой. Ӕрӕй ничи зыдта, уый тыххӕй мӕ никӕй рантыдта, нухӕн хъуыддаг зӕгъын. Документалон фильм Фарастӕй иумӕ та ӕвдыст цӕуы 2007 азы августы нӕ республикӕйы хъахъхъӕнджыты ӕхсардзинады тыххӕй. Режиссер нын равдыста нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады развӕрсгарӕны къорды хъӕбатырдзинад, сӕ сӕргъ Багаты Амираны афтӕмӕй. Уыдон стӕй семӕ цалдӕр бархионы. Сӕ цардӕн тӕссаг уавӕры Цхинвалмӕ ӕрбацӕуӕны ахъаззаг тох самадтой Гуырдзыстоны ӕфсады танкты ныхмӕ. Фильмы авторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон куыстой авралон режимы ӕхсӕв ӕмӕ бон дӕр, афтӕмӕй сӕ куыст фесты иу мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Стыр бузныг иууылдӕр кӕй ӕрбацыдыстут ардӕм, махӕн уый у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ кӕд мах исты фӕнды саразын ӕндӕр фыццагдӕр уымӕн ӕмӕ цӕмӕй феной адӕм нӕ историмӕ, мӕнӕ фыццаг хӕс у, цӕмӕй нӕ историйы цы саутӕ уыдис, уыдон фенын кӕнӕм. Киностудио куы байдтам аразын, кӕсфӕнд кодтам ӕд фыццагдӕр ныфс уыдис адӕймагы мӕнӕн Гызанай киностудио цӕмӕй саразын фӕрӕзтӕ, фыццагдӕр цӕмӕй балхӕнӕм ӕмӕ исӕм качественный кино. Фыццагдӕр мӕнӕ кинотӕ сарӕзтам, нӕ президент нын цы баххуыс кодта, уыцы техникӕйӕн. Алы хатт дӕр нӕ фарсмӕ кӕй дӕ уидзунӕ, уидзунӕ, ӕмӕ дын стыр бузныг уый тыххӕй. Ацы кинофильмтӕ равдисдзысты фидӕн азмӕйы Севастополы уагъдцӕуӕг документалон фильмты ӕппӕтдунейон фестиваль «Победители вместе». Вот эти фильмы как раз они способствуют тому, чтобы мы не потеряли вот эту историю, часть истории, причем трагическую часть истории, в то же самое время героическую часть истории нашего народа. И вот эти фильмы, я думаю, что здесь много, как Гриша сам сказал, тут много таких людей, молодых людей, у которых есть свои героические поступки, поступки, которые мы должны показывать вот нашему младшему поколению. Гӕззаты Елена, Кокойты Александр, информацион рауагъдабон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ бахаудта Уӕрӕсейы паралимпиаг ӕмбырдгондмӕ. Не мбӕстаг Кобесты Вадимӕн Уӕрӕсейы чемпионаты рог атлетикӕйӕ уыд стыр ӕнтыст ӕмӕ рамбылдта дыууӕ сызгъӕрин майданы. Спортсменӕн чи раарфӕ кодта, уыдоны хсӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны спортивон историйы дыууӕназон кӕл цӕуы паралимпиаг спортсменты хсӕн. Уӕрӕсейы чемпионаты дыууӕ сыгъзӕрин майданы рамбылдта Хуссар Ирыстонаг спортсмен. Ахӕм ӕнтыст бафтыд Кобесты Вадимы къухты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Смоленскы. Вадим фыццаг бынӕттӕ бацахста 200 ӕмӕ 400 метрмӕ згъорынӕй. Райгондӕй, хорз райгондӕй баззадыстӕм. Фыццаг бон 400 метр лӕгтӕн, нӕ 55 секундмӕ лӕгтӕн. Ну, хуыздӕрӕй хъуыди лидзын, фӕлӕ тренер скодта хуыздӕр лӕгтӕн, фӕлӕ втородимӕ хорз рӕстӕг нӕ равдыстам. Стӕй дыккаг бон 200 метр лӕгтӕн, мӕ уже мӕ хаттар адӕймаг йӕхи бацӕттӕ кодта хуыздӕр, мӕ уый дӕр хуыздӕр алӕгтӕн. Ну, хӕстын уыдис саразын мастер, фӕн ӕрауади, гыццыл нын цӕтӕн афӕкодта. Мӕ сыл дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Ошибкӕтыл кусдзыстӕм дарддӕр. Нӕ республикӕйы ӕмбырдон командӕйы тренер Цъӕхилты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Кобесты Вадим тренировкӕты ӕвдыста ноджы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕлӕ йӕм фӕлтӕрддзинад фаг кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал лыгъд, фӕлӕ уӕддӕр бацахста фыццаг бынат. Если честно, как тренер, я ждал на 400 метров лучшего результата, потому что он до этого показывал лучшие результаты на 400 метров. Но все равно с результатом 55,5 он выиграл Россию. Ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ Къобесты Вадим цӕттӕ кодта сӕрмагондӕй. Ерыстӕм бацыд хорз цӕттӕйӕ ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. В первую очередь нам всегда, как всегда, помогает Федерация легкой атлетики во главе с нашим президентом Федерации Русланбегом Микаевым. Он нам организовал сборы в Кисловодске в начале летнего сезона. И два сбора он нам организовал, и один сбор спорткомитет Южной Осетии. Къобесты Вадим бахауд Уӕрӕсейы паралимпиаг ӕмбырдгондмӕ ӕмӕ ныр цы бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста, уыимӕ уый призон бынат бацахстаид дунейы чемпионаты дӕр. Результат нашего ученика соответствует мировому рейтингу. Значит, эти отборочные соревнования были на первенство мира. Но из-за спортивных санкций против России российская команда не может выставить свою команду. Надеемся, что в сентябре будет заседание, где будет решаться вопрос о допуске российской сборной. Ему полных 17 лет, значит, в 2020 году будут Олимпийские игры в Токио. Ну, будем надеяться, а если нет, его идеальный возраст для бегуна будет в 2024 году, когда ему будет 24 лет. То есть у него все еще впереди. Хуссар Ирыстойнаг спортсменӕн фыццаг чи раарфӕ кодта, уыдоны хсӕн уыд Рог атлетикӕйы федерацийы президент Икъаты Руслан. Уый йын радта ӕхцайы преми дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Рог атлетикӕйы федераци бирӕ кӕй кусы ацы спорты хуызы размӕцыдӕн. Хуриты Батрадз, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе куы банымадта, ууыл 10 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты Цыхуырбаты Гурамы номыл республикон стадионы. Уым цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ ӕхгӕд уыдзӕнис 30 августмӕ. Бирӕ адӕм вӕййы стадионы. Алы хатт дӕр сын мах гом у стадион, алы хатт дӕр сӕ уазӕм. Фӕлӕ ацы бонты ардӕгӕй 30-имӕ стыр курӕг дӕн спортсментӕй, нӕ спортуарзджытӕй, цӕмӕй нӕ гыццыл бауарзой стадионы сӕвы стыр мадзӕлттӕ сӕвзӕнимӕ, сӕвы стройкатӕ сӕвы, сӕвынты мӕнӕ подготовка тъиси адӕймагджы участвовать кӕндзӕни учениктӕ мӕ хӕлдун сӕмӕй ма хъыгдарӕм, мӕ сӕ бауазӕм, сӕ куыст дзӕбӕх бакӕной 26-мӕ. Ӕви стыр курӕг дӕн, мӕ стадион уыдзӕн ӕхгӕд. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.